Muri iyo mbona kazoza dufise ubu rero, imigambi igiye gutegurirwa ku ikomine. Ego, yahahora, mugo ntiyari yagutse, ariko ishirirwe mu ngiro mu ntara. Ubu ntituzosubira kuja kurondera ngo umukozi yahembwe yohembwa gute yakoze umugambi ku kazi yarose muri komine, ngo tuje kubirondera i Bujumbura. Ubu tuzobironderera mu ntara. Ni nabwo buryo indongozi zacu zabonye yuko iterambere rishobora kunyaruka mu gihe imigambi izoba iteguriwe aho nyene, hanyuma igashyirirwa mu ngiro aho nyene. Rero nyene icyubahiro yifuza ko indongozi mu makomine no mu ntara, indongozi mu bisata byose by'ubuzima bw'igihugu zimvukira, incabwenge ziba hano, ziba n'ahandi, abenegihugu ba Bururi, mufate mu minwe rero iyo nteguro nziza y'imigambi izoshikirizwa intara, kugira ngo mushobore gutegura ibyo mukeneye aho nyene, mubitegurire aho nyene, kuko abenegihugu muzoba mwabagishije inama, bakababwira neza ido n'ido y'ibyo bakeneye kugira ngo batere imbere vuba na bwangu, aba ari byo mubashirira mu ngiro. Nicyo yifuza nyene icyubahiro, iryo jambo yaturungikanye kugira ngo abantu bose bitegure mu mutwe, bitegure kwitorera izo ndongozi zizobashikana kuri iryo hangiro.